Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom maiphlai tong thou. Tini le chung simo dei khe Resurrection Sunday se. Ami nrao joto no aini khaphang khakchangmo ni bo Jisu kthoinai mchemi ye bahchamo ni sal kaham chung maimo ni deing yo, aini khaphang khakchangmo nrao joto no ang chubai la ou. Tini ni kautma le chung ketham topic no tui ye chung salma khe na. Kehama khebu Jisu Khristo kthoinai mchemi ye bahchamo ni proof no nailaima khe na. Kroima khebu Jisu Khristo le kauphi duari ya, ba Isor bsaoh só se. Kethamma khebu chung khathoinai rao pho Jisu Khristo kthoinai mchemi ye bahchamo dei kheno chung pho kthoinai mchemi ye bahcha nai. Bo ketham topic no tui ye chung Isor ni kautma salma chung khe na. Are mi nang no ang kabo yaphang chi yo mchu douh thouh ri ye phola ni khunju bai, akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kabo. Phai di, kehama topic no tui ye chung salai gana. Jisu Khristo bahchamo ni proof, kthoinai mchemi ye bung bahchamo, resurrection ongmo ni proof no nailaima chung khe na. Nai di, ha ni brouh rao áda le Jisu Khristo resurrection, bung bahchamo ni kautma no khathoi phrung ya, khathoi ya. Abo dei khe se brao gbangma theory brao tuikhlai ou. Kehama brao theory tuikhlaimo le tma sing khe, abo broi rao Jisu ni hakhor no thanngnai ye bukcha ong thanngmo ma le, brao le Jisu ni hakhor wo thanng mi ya, ba tre gboing jati rao ni hakhor wo thanng ye se, bukcha ong ye mai mi sei. Are se kauphi sa yag ou. Yar mi kehama le bodei khe se ha ni brouh rao sa ou, broi rao abo Jisu ni mangkho no thanngnaimo, mangkho bukcha ong thanngmo le tre hakhor se, are ou. Bo se ro chung uaingsouhma. Ma abo broi rao ba Jisu Khristo ni mangkho tuimo nathai si ya de ong no. Brao se si phi ya pho, Jisu ni sichu Pitor song le sinai ne. Abo ni yakgu khe Pitor song pho thanng ye nai ou. Jisu ni mangkho tuimo hakhor no thanng nai ye se bukcha ong ou. Ami ro chung uaingsouhma le tma sing khe, Jisu Khristo le gboibi soman khe bahchamo ni bthaima se. Himba abo broi rao pho tre tre juda ni mangkho wo thanngnai ya. Jisu Khristo no tuimo mangkho ro so chung thanngnaimo bthaima khe se chung mai ou Bible deing yo pho nai khe. Khe ma thohphi ya, tre theory baihkhouh ri phi ou. Abo le tma sing khe, Jisu Khristo le kthoinai mchemi ye bahcha mi ya. Himba bini mmang no le bini sichu rao se khao ye tinang thanng ou. Bodei khe se tre theory baihkhouh phi ou. Abo ni kautma no chung Bible pore pho no chung srai khe mai ou ne. Abo hakhor brouhnai rao se, rang mchu la ye, rang la ye, bodei khe brao se kauphi sa ou. Jisu ni sichu rao se Jisu ni mangkhor no le, mmang no le khao ye tinang thanng ou, are hing ye se brao se bodei khe kauphi sa ou. Yar mi se taoh thaoh ha Jihudi rao ni thing yo le bodei khe no kplouh ye tong ou. Jisu le kthoinai mchemi ye bahcha mi ya, himba bini sichu rao se Jisu ni mmang no khao ye tinang ou. Are hing ye taoh thaoh ha kplouh ye tong ou. Akhe tre keha theory baihkhouhmo le tma sing khe, hallucination are ou. Psychiatrist rao se sa ou abo dei khe. Jisu kthoinai mchemi ye bahchamo abo ni bsaoh no nuhmo le bo le keha hallucination se. Mane, jemon ong yamo no ong dei khe nuhmo bthaima na, hallucination. Abo dei khe ong se. Are se áda khe no saphi ou. Nai di chung uaingsouhma, bo hallucination pho keha knoi ktham se ongmai ou. Himba gbangma thing le ongmai ya ne. Sadhu Paul le srai khe sa ou, chung Bible pore khe mai ou, Jisu kthoinai mchemi ye bahchamo bsaoh no le, khrouh rzaba thaoh ya nuh ou, are hing se chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Abo khrouh rzaba rao sahka wo Jisu Khristo ni bsaoh no nuhmo le, abo le hallucination le ongmai ya ne. Yar mi chung uaingsouhma le, Jisu Khristo le kthoinai mchemi ye so bahcha mi se. Akhe tre keha samo khebu, swoon theory are hingphi ou. Abo le tma sing khe, Jisu Khristo le thoi se thoi ya, himba thoi pling plang khe ong ye se bung no kros wo ri ou, akhe hakhor wo tinang ou. Bung le thoi ya no panda se bung le bahcha ye thanng ou. Are hing ye sanai rao pho no tongphi ou. Bodei khe se ha ni brouh rao gbangma Jisu Khristo kthoinai mchemi ye bahchamo no kaphoh ni nai ou. Tma mi sing khe bo joto ni uklau le Soitan se. Soitan se Jisu Khristo no kthoi ni mchemi ye bahchamo ni bthaima no ha ni brouh rao no mkoih kana khe ni mchu ou. Jisu Khristo kthoi ni mchemi ye bahchamo no kaphoh ni nai ou. Soitan se bodei khe choung. Are panda se ha ni brouh joto rao pho Jisu Khristo kthoinai ching bahchamo no khathoimai ya. Mami sing khe ro chung uaingsouhma, ha ni brouh rao keha pho bodei khe no ba pho bahcha ya khou. Are mi se khathoimai nai ha ni brouh rao sa le rao ou. Bo se ro chung uaingsouhma, Jisu Khristo le kthoinai ching mi ye, bo le kthang khe bahcha ha, resurrection ong ha. Bodei khe ongmo ni kautma rao no ada gbangma brouh rao research khe ye chaing ye nainai rao pho no brao maikhouh ou. Bodei khe chaing nainai rao ni bsing yo keha brouh chaing nainaiha bung le sbo sing khe, Professor Thomas Arnold hing naiha. Bung pho chaing nai ou. Jisu bama gboibi soma ni khe, thoinai mchemi ye bung le chih kthang khe bahcha phi mi de. Are hing ye bo Thomas Arnold hing na se chaing ye nai ou. Abo dei kheno bung chaing naimo de bung maikhouh ha, gboibi so no Jisu Khristo le kthang khe bahcha ha. Are ye bung ma sa ou. Bodei khe se bung boi soimo tong, History of Rome. Are hing ye bung boi soi ou, aro pore khe chung mai ou. Jisu Khristo le gboibi soma ni khe kthoinai mchemi bahcha ha. Khe mangthoh phi ya, Brooke Foss Westcott hing ha pho no ma sa ou. Bung pho chaing nai ye, Jisu ba gboibi soma ni kthoinai mchemi bahcha mi de hingmo ma no bung pho chaing ye naimo deing yo, bung pho maikhouh ou, Jisu Khristo le gboibi so no kthoinai mchemi ye bahcha mi no. Khe mangthoh phi ya, Harvard University ni law professor Simon Greenleaf, bung pho no chaing ye nai ou. Jisu Khristo kthoinai mchemi bahchamo gboibi so de hing ye Bible deing yo, akhe Bible ni phathar wo pho tre tre historian boi soimo rao dei pho bung pho chaing ye nai ye, Jisu Khristo le gboibi soma ni no kthoinai mchemi bahcha mi no, are hing ye bung pho maikhouh ou. Brao research khe ye, brao naikhouhmo deing yo se brao bodei khe maikhouh ou. Khe mangthoh phi ya ye, Advocate Franz Morrison hing ha, bung pho no chaing ye nai ou. Bung le Christian pho se ong ya. Khe bung Jisu Khristo kthoinai mchemi bahchamo no bung chaing naimo le tma hing sing khe, Jisu Khristo le kthoinai mchemi bahcha mi ya hing kauphi se bo le hingmo no proof khe ni se bung khe chaing ye nai ou. Bo se tma ong phi ya la. Bung Jisu Khristo kthoinai mchemi bahchamo ong ya hing ye proof khe nai panda chaing nainaiha se, thaoh suh bung le bung pho kose ma lau. O, Jisu Khristo le gboibi soma ni kheno kthoinai mchemi bahcha mi no. Are hing ye se bung pho sikar ma khe ou. Mami bung chaing naimo deing yo maikhouh ou. Jisu Khristo le gboibi soma ni khe se bahcha mi sei are hing ye. Bung pho no boi soimo tong ou, Who Moved the Stone are hing ye. Bung boi ma soi ou, aro chung pore khe mai ou, bung ma sakhouh ou, Jisu le gboibi soma ni kheno kthoinai mchemi bahcha mi no. Bung research khe chaing ye naimo ma le kauphi khe ma se, Jisu le bahcha mi ya, kauphi se bo le hing ye sakhouhmo ni panda chaing nai thing yo se bung gboibi no nuhkhouh ou. Khe mangthoh phi ya ye, Josh McDowell hing ha, bung pho no chaing ye nai ou. Bung pho abo dei no, Jisu Khristo kthoinai mchemi bahchamo no kauphi khe ni hing ye, abo no proof khe ni hing ye se bung pho chaing ye nai ou. Bo se bung pho same mai ha, gboimai khe brao chaing ye naimo dei kheno brao maikhouh ha, o, Jisu Khristo le gboibi soma ni kheno kthoinai mchemi bahcha mi sei. Are brao maikhouh ou. Bung pho boi soi ou, More Than a Carpenter. Aro pore khe chung mai ou. Akhe abo mangthoh phi ya tre keha boi bung pho soi ou. Bo joto ro chung nai mi sing khe, Jisu Khristo no kthoi ye mchemi bahchamo no kauphi hing ye proof khe ni hingnai rao pho se, brao pho se khathoi ye ma thanng ou. O, Jisu Khristo le bahcha mi so no, kthoinai mchemi ye bung le resurrection, bung le bahcha mi so se hing ye brao ma sakhouh ou. Khe mangthoh phi ya ro chung uaingsouhma, Jisu Khristo ni saoh ni historian, abo khe Flavius Josephus hing ha, bung pho se bini boi yo ma soi ou. Bung 93 AD yo bung boi soimo tong ou, historian boi. Aro pho bung ma sakhouh ou, Jisu Khristo le kthoi no mchemi ye bahcha mi sei. Ro le Christian pho se ong ya. Arpho soito gotona no, gboi bthaima no brao ni boi yo soikhouh ou. Jisu Khristo le kthoi no mchemi ye bahcha ha. Hakho kroi kha bung le. Resurrection ong ha. Are hing ye bo Flavius Josephus pho se bini boi yo ma soi ou. Bodei khe se chung gbangma chung proof chung nuhbi ye phai ou. O Jisu Khristo le gboibi somani kheno kthoi no mchem ye bahcha mi se. Kauphi ya abo le. Kauphi khini hing ye chainai rao se kaugboi mthaima no brao maikhouh ou. Khe mangthoh phi ya, Sadhu Pol pho no bini chithi ro chung pore khe chung srai khe mai ou ne. Jisu Khristo se kthoi no mchem ye bahcha ya ong tong mi sing khe, chung kautma se oro are se. Khe nrao khathoimo rao pho are se ong ha, are sa ou. Phai chung Bible kautang pore chung phlai gana. Dophaima Korinth bsung sungchra ni tangchi broima bai tangchi sni. Khristo se kthoi ni sosa yag mi ong ya sing khe, chung kautma saihmo le are sei, akhe nrao khathoimo pho are sei. Khristo no se kthoi ni sosa yag ya ong sing khe, nrao ni khathoimo le bukcha sei, akhe nrao le taoh wo pho se pap wo klái ye tong khou. Sadhu Pol pho srai khe sa ou. Jisu se kthoi ni sosa yag ya ong tong mi sing khe, nrao khathoimo, chung kautma saihmo pho are se, bukcha se. Nrao le taoh thaoh wo se pap wo kláipai tong khou, are. Bo se are ya. Jisu le gboibi somani kheno kthoi no mchem ye, bo le resurrection, bo le bahcha ha. Abo ni kautma no Sadhu Pol pho no bini chithi rao srai khe sa ou. Amangthoh phi ya Jisu Khristo bo sanang ne, buai buai chung Bible pore khe mai ou. Ang le thoiphi pho salthamma sal wo khe bahchaphi nai se. Are ye Jisu Khristo pho bung kthang tongnang phuh pho bung abo kautma no bung sa ou. Abo dei khe se abo kautma no bung pura khe nang ou. Salthamma sal wo khe bung kthoi no mchem ye bung bahcha ou. Are mi ro chung uaingsouhma le tma, chung srai khe chung siatma, ha ni brouh rao gbangma Jisu Khristo kthoi ye mchem ye bahchamo no khathoiphi ya pho, ro jate jat saphi tong pho, jate jat theory brao tuikhlai ye saphi tong pho, chung siatma le Jisu Khristo le gboibi somani kheno kthoi no mchem ye bahcha mi se. Chung proof mai ou. Bible deing yo pho chung nai khe mai ou, akhe Bible ni khui ye tre tre historian boi soinai rao brao pho no brao chang ye, brao research khe ye, brao rtuhkhouhmo ni deing yo brao maikhouh ou. O, Jisu Khristo le gboibi somani kheno kthoi no mchem ye bahcha mi se are hing ye. Khe mangthoh phi aro knoima chung salaima le, Jisu Khristo le Isor bsaoh so se. Keha pho bodei khe ong ya khou. Brouh mnusu rao bsing yo keha pho thoiphi ye uchih kthang khe bahchamai nai kroi khou. Abo dei khe ong nai ha no Jisu Khristo bsaoh, bung le thaikra se ong ha. Sadhu Pol le sa ou, bung le thaikra se. Thoi ye bahchanai rao ni bsing yo bung le thaikra se. Are mi chung uaingsouhma Jisu Khristo le kauphi duari ya. Taoh thoh ha, Jihudi rao ni thing le Jisu Khristo le keha kauphi duari se. Bo se bung le kauphi duari ya. Bung je sanangmo kautma no pura khe khuinang ou. Ang le salthamma sal wo khe bahchaphi nai se, abo kautma no bung le fulfill khe ye phnuh no ha. Salthamma sal wo khe kthoi no mchem ye kthang khe bahcha ha. Bini paithaohmo sutru le tma hing se khe kthoi no mchema se. Jisu Khristo ni last mission le kthoi no mchem ye kthang khe bahchama se. Abo ma joto rao no pho fulfill khe ha bung. Are mi se ro chung uaingsouhma le kma Jisu Khristo le, bo le kthang Isor so se. Bo le kthang Isor se. Bo le kauphi duari ya. Gboi Isor so se. Chung Bible kautang khe pore chung halai gana. Hebrai bsung somai ni tang thamma. Bini thing yo se Isor ni chumari bai Isor gboi so ongmo ni saohmul nuh yag ou. Bini kau ni phaing bai se purthimbi no drao ye toing ou. Joto mnusu no pap ni phiouhpai khe, bung le joto ni phaingnaha Isor ni yakgra bai se kchuha wo achouh ye ha. Ro pore khe chung srai khe mai ou na. Bini thing yo se Isor ni chumari bai Isor gboi so ongmo ni saohmul nuh yag ou, are. Isor ongmo ni so, Isor gboi ongmo ni saohmul nuh yag ou. Ma mi sing khe, je bung sanangmo no fulfill khe nang ou. Ake phuh wo duari rao sasaomo kautma no bung pura khe nang ou. Thoi no torko mchem ye bahcha ye phnuh nang mai ou. Keha brouh mnusu bo bahcha mai ya. Isor ong ya sing khe le. Isor saohmul panda no kthoi no mchem ye bung bahcha ou. Ro chung pore khe mai ha, joto mnusu no pap ni phiouhpai khe, bung le kchuha wo Isor ni yakgra wo se achouh tong ha. Taoh le bung le kchuha wo se bung le tong ha. Kthang khe bahcha ye se kchuha wo se achouh ye tong ha. Brouh mnusu ni pap rao no bung phiouhpai na ha. Brouh mnusu pap ni panda no bung Kalbari kros wo thoinang ye, kthoi no mcheng ye bahchanangpai ha. Taoh le Isor ni yakgra wo se bung le achouh ye tong ou. Are mi ro chung uaingsouhma le kma, chung srai khe se ma le Jisu Khristo le Isor bsaoh se. Khe mangthaoh phi ya khe thamma point le, Jisu Khristo je rokom thoi ye bahchanai rao bsing yo bung se thaikra. Omo dei khe chung pho bung no khathoinai rao le, chung pho chih thoiphi ye chung pho bahchaphi nai se. Chung pho bahchaphi nai se. Sadhu Pol srai khe sa ou, chung Bible pore khe mai ou, dophaima Korinth sung sungchra ni tangkhol yo, tangkhol phehnoi aro pore khe chung srai khe mai ou. Jisu Khristo je rokom thoi no mchung ye bahcha dei, same abo dei khe se chung khathoinai rao pho, chung pho kthoi no mcheng ye kthang khe bahchaphi nai se. Chung brouh mnusu rao pho resurrection tong ou. Bo se ro chung uaingsouhma, Hindu rao khe saphi ou, thoipaimo ni yakgu uchih tre jormo ongphi ma. Jormo ongphi mani kautma no se Hindu brao ni khathoimo wo tong ou. Bo se ro chung uaingsouhma le, brouh le thoipaimo ni yakgu tre le jormo le ong ya. Ro ha wo jormo ong ya. Ba je brouh Jisu Khristo no khathoi ye tuikhouhmo mainai rao le, chung le uchih kthang khe resurrection se. Chung le uchih bahchaphi nai se. Resurrection. Kchusoyang Isor bai pal khe ye sorgo groinamo tongsma le tongnai ni panda wo, chung le thoiphi pho, hakhor pho yagphi pho, chung le uchih bahchaphi nai se. Mphuh wo bahcha nai, chini question tongphi ou. Abo le rapture ni somoi wo se bahcha nai. Chung Bible pore khe mai ou, dophaima Thessalonika bsung sungbrima ni tangchi jouh chi yo tangchi sni, aro pore khe chung srai khe mai ou. Isor nougkha jora phaikhlai ye, ba Jisu Khristo chumui jora bung phaikhlai ye, Bible khorang bai khe ye brouh kthar rao no muphri ksungha bai khe bung ksuhsa thinang thanng nai se. Skang khe bo thoinai rao skang bahcha nai, abo pai khe kthang tongnai rao brao bsaoh slái ye thanng nai. Bo rapture, abo ma wo se brouh rao resurrection, brao thoipai thanngnai rao pho no brao bahcha nai. Are mi ro chung srai khe se ma le kma, chung khathoinai rao chini panda asama ktor the le bo resurrection no. Jisu Khristo kthoi ye mchemi bahchamo se chini panda asama ktor ther. Tai Sadhu Pol pho sa le nai chung pore khnalai ha. Jisu se thoi ye bahcha ya ong tong mi sing khe nrao khathoimo rao, chung kautma semo rao le are se are sa ou. Akhe nrao le pap ni bthaima se tong khou are sa ou. Bo se are ya, bung le bahcha ha. Same abo dei khe se chung pho bahcha nai se. Are mi chini asathai ktor the le bo no. Ang Jisu Khristo no khathoi mi, ang tuikhouhmo mai mi. Bini thui bai khe aini pap joto no sukhlai ye kthar ong mi. Ang thoiphi pho, aini bsaoh mangsa hakhor phophi pho, ang le uchih bahcha phi se. Resurrection, Jisu Khristo kthoi no mchemi bahcha dei, chung pho kthoi no mchemi ye bahcha nai se. Bo se chini asama ktor the le. Amo no chung uaingsouhma ang juge ni ma sa ou. Chung Christian rao panda wo sal ktor sal le buktui phi ha sing khe, bo Resurrection Sunday se. Bo se sal ktor sal. Bo se Jisu Khristo bini paithohmo mission pho. Good Friday wo bung Calvary cross wo thoimo bai chouh khe bung pai ya kho bini mission. Himba abo kthoi no mchemi nang khou, bung kau rimo ma tong mi ne. Ang le uchih saltham sal khe bahcha phi nai se. Hingmo kau rimo ma no bung pura khe ni nang ou. Abo dei khe Jisu Khristo le pura khe khna. Aboro se chini asama ktor the le. Akhe Soitan pho abo no se kaphoh ni nai ou. Jisu Khristo kthoi no mchemi bahchamo. Abo kthoi no mchemi bahchamo hingmo ma le Soitan no mchemi bahcha mi se. Ma mi sing khe kthoila le Soitan se. Kthoila le Soitan se. Soitan no mchemi bahchamo ni kautma se. Yar mi se Soitan pho abo no kaphoh ni nai ou. Jisu Khristo le bung le bahcha mi ya. Bung no le bini sichu rao se khau ye tinang ou. Bodei khe ma rao jat jat theory baihkhouh ou. Taoh tho a Jihudi rao thing plouh tong ou abo kautma se. Bodei khe se Soitan pho bo Jisu Khristo thoi ye bahchamo no kaphoh ni nai ou. Bo se chung uaingsouhma le Jisu Khristo le thoi ye so bung le kthang khe bahcha nai ha. Thaikra se bung le. Bung keha se poila bahcha ou, tre le keha pho bahcha ya khou. Resurrection, thoi ye bahchamo bsaoh khe bahchanai keha pho kroi khou, ro chung uaingsouhma. Abo dei khe se chung khathoinai rao pho bahcha nai. Bo se chini asama ktor the le. Bo se chini naisuhmo ktor the le. Khakchang tongma ktor the le, abo kautma se chini thing yo búthai thai ou. Ami khakchang ha nrao bchinai asa khe ou, tini chung Isor ni kautma salaimo. Gothemo bai chámo ni deing yo chung bchi mai bai khe samo phrangmai nai. Kchusoyang Isor srabo kta ri ni ong thou. Khakchang ha.